Anthu nkhani ziwiri zakudutsana simunazidziwe kuti zayenda bwanji. Nkhani yoyamba ndi nkhani ya scandal. I don't know kaya ikhala scandal kuja kunali apole kuja amatsegulira Coca-Cola kuja. Nkhani namba 2 ndi ya Bandela. Ndiye tiyambe ndi ya Bandela kuti nyamata ameneyu ndithu wazengedwa mlandu wapatsidwa chigamulo kuti akakhala ku ndende zaka zokwana zitatu kamba kusunga kuzembetsa mtsikana wa zaka 14. Anyway, yeah, that's it. Nde iyeyo mwanayo ndiwoti sanafike zaka 18 mukudziwa kuti ndi yonayo kwemeneyo ndithu ndiyebe komanso it's like amuchija mlandu ogwiririra sindi mwana. Number 2 amuchija mlandu ozembetsa kuti nakasana mbisa popanda chilolezo cha makolo ake mwana wa zaka 14. Ndiyebe anyway ndiwoyimba okumangoji amayimba nyimbo zachiyawo and nyamata masamala kumeneko chifukwa I know kuti mankonda woyimba wanu komabe inunso mumakondanso ana anunso achikazi amene ndi zaka 14 ndiwochijepere kuti atengedwe ndi munthu wina wake akapitewe akakhale kakuti then akapange zosayenera msinkhu wake nzoyipa kwambiri imene yatha. Sonina George sena mpakase mauta mwajilikani sonina nkusise na nkalamwise mwajibani kalugwa kupanda imanga ekalanje nanimba imesile chikondi chili kwa paye lube kutige chimasile mwatupiyaga hati mabilu pela wa yesikomu yendele jenu mwatupiyaga hati mabilu pela wa oda bodi yendele jenu ndiye mweyo kalwiwe yemwe umati hule atokana menchiki ndiye mweyo kalwiwe yemwe senga kukonde ine achakundikonda chifuka ndilisi ngobuzi wiletu chifuka ndilisi chifuka ndilisi. Alright, imene yatha 10 tilowenonso pano ya kwa apole kuja kukanengo amatsegulira akuti Coca-Cola beverage chanchani kutsegulira kampani kukhoza ndithu zokumwa imwazi panga mabotolo kupanga zokumwa imwazi. Ndiyebe apa ndakubwesana mavideo awa sakumeneko kwaya mavideo awa ndi akwina sopano awa ndi a kampani ja amapanga Yosebo amayisesa ndithu mukudziwa kasimira enaso takhaso tikumwa ndithu zimenezezi. Therefore awa akuonetsa kuti machini mmene mumaona machini awo ndi amenewo mmene amapangira zinthu chilichonse alisi ndithu yayi zazopepa ndithu. Koma nkhani yomwe yakudutsani inalembedwa pa Times kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ali pamwambo wotsekulira makina opangira zakumwa akampani ya Coca-Cola omwe wayambika kukanengo mu mzinda wa Lilongwe. Pamalopa pasonkhana anthu osiyanasiyana kuphatikizapo nduna zaboma zosachepera zinayi ndi akuluakulu ena aboma amakampani ndi mabungwe. Atangofika mtsogoleriyu anakayendera makinawa koma atolankhani anawaletsa kulowa nawo mchipinda chomwe muli makinawa. Are you thinking what I am thinking? Makinawa akuti ndi andalama zokwana 14.9 million US dollars. 14.9 million US dollars ndipo azipanga zakumwa zokwana mabotolo 19,200 per 1 hour. I don't know, like, okay, why ndinakubwesana video yambira ichi
yoyambira ija amene mavidiyo yoyambirawo awawo a kampani ya Yosebo amene ajawo ndi machini awo mmene mujamo ndi mmene amapangira operate mmene mujamo ndi mmene amapangira zakumwa zawo ku Yosebo kumene kusopano kampani okha panga post pano kwatsegulidwa kampani yopanga zakumwa za Coca-Cola. President ali Kongo, vice president nduna zaboma onse ali Kongo. Koma kuti adziwitse tundu wa Malawi kuti machiniwo ndi awa. Ayi. Why? Like really, are you serious? Pena Amalawi fetiziganiza chani. Aba bali ma question mark ambiri mbiri. Pali mafunso ambiri mbiri. Kuna machiniwo chowaletsera Lwankhane kupita kukajambula kuti akulu machiniwo ndi awa. Machina kapena Amalawi. Program mene iyi yaenda bwanji. Pena pake zikudabwitsa kwambiri. Machino alipo diko. Amene mafusa amene aliyesatha kufusa, right? Nanga utambwali wachuluka pati. Utambwali tu achulukatu. Remember, pali masikano tengapo, tongonyamula mwenye ntawa ni mutika hapo basi. Mimbo kalengati akuti timasikando tilipo nabili mbili timene you understand. Timeta kati kumachitika nditu. Ku MCP, ndi MCP. Ndefuso ndukumati. Machini amene kuma alipo machini wa. Alipo. I don't know. Yankho limenelo sitikudziwa. Koma chowaletsera anthu. And the whole, msonkhano wonse. Msonkhano umenewo nditu watenga zonse. Komano zoyenereza koma akukanika kujambula. Ntolankhane akumukaniza kulowa kukajambula. Kuti akulu machini tikule nawo ndi awa. Machini a 14 million ndi awa. Hayi. Komano why? For the why? I'm just confused. Like why? Like for security purposes? Kuti mwina make apangita chitetezo like how? How? Ngati chitetezo bwanji makampani nawo akujambula. Yosebo kuona kuti I don't know. Kaya. Muganiza bwanji Amalawi muona ngati nja. Malawi. Camera.